Phat chomcha khat houlimna kanei nom in, kei kahung din lona pen chu ahile, katohkhompi chuteng le kaloipa Pastor Satmin, ama jal jong ahin, khankho thua isei le tunia bei hi kapi ahin, ajeh chu kei hi kapenna kanu jong Lhouvum ahin, kanu tehpi jong Lhouvum ahin, pute mong mong ahiuvin, hijeh chun phat jouse a camp program, Revival Crusade hen lang nam sunga hi ama toh kalsong khom jing kahin, hijeh a hi tunia hi houlim lou ding kati ahin, ahinla tunia hi kasei louva ahile kiseidoh lou ding thucheng khat le ni kadeisah khat um ahile phat chomcha khat kahin kithum ahin, phat hin pia lamkai pu chunga kipa thu kahin sei masan ahi. Tuni hin kagel a ahile, ichan gei khat na lunghem puldou, chuteng le ka a ichan gei khat na vangse kisah na ding jong chu um behseh kasa pon. Ajeh chu cha neilou hon asei jiuvin, eivui ding beh cha kinei le ti ho hi asei jiuvin. Chaten anu apa lhansai achot ding hi angai ahin, khangdong tah hia anu apan achate lhansai achot ding le hichu khu thil kilom lou ahin. Tuni hi kapi hi lungkim um kasahna khat chu hinkho lhingsetna kum 83 chan hi ngai ahin. Hiche hi lungkim um tah ahin. Chuteng le kipa um kasah chu Keithelman Independent Church a Youth Camp ti kahi lhon ahin, Wednesday ni chun kei jong Civil Hospital a um pen in kaga chesuin taona kamanpi in, Pastor pa hi ina ti ding ham, nahung thei ding ham, nahung mo ding ham, inu damlou serious tah a um ahi jeh chun, tin kiphalam tah in phone kaga bol in ahile, ama jong chun hahsa asa thouvin, inu khat thi dinga lum a dalhah jeng kiti chu tahsa mi hon gel leu mingol ahisah diu ahin. Oi jong oimo thei, inu ngailu lou toh kikilou ding ahin. Ahivang kahung ding ahi ti chu lamdang kasah in. Hichun kei jong kaga lhaisuh in hospital mun a kaga vil in taona kamanpi in. Tunia hi thucheng ni thupi tah kasei nom khat chu katohkhompi loipa Pastor Satmin tahsa lamdol a chu kapu ahin, hijongle tongkhom kahi jeh uva chu keiho hi natohna min a hi kakikou jiu ahin. Hospital kahin dalhah lhon ding nga chu kidang tah ahin, ama hi hou hetalou, ipi kibol, ipi kitong, ipi kisei jong hetalou ahin. Ahin lamdang kasah chu kahung kipat toh kon cha khat hon a Pastor pan, "He nu," aga ti le hung hou thei ahi. Ti chu thil kidang khat ahin. Camp kache lhon ding ahi, Pathen thusei a kache lhon ding ahi ati le, ipi ham hetthei tah khat chun ahung khasuh in. Hiche chu tunia dinga hi adehset a katohkhompi Pastor pa dinga lungmon um tah chu, inu akamcheng ama a kona pao thei tahih jongle, achate a kona kamcheng ajah nukhah pen Pathen thudol a nakalsonna kamcheng ajah a ahinkho beipa hi mantam kasah in. Hiche hi tunia hi thupi kasah ahin. Keiho jong hi amaho tabanga hi, pute tabanga hi pasal sagi numei li kahiuvin. Ahile kei kapa jong hi cancer ahin, kum 3 kaluppi, kum 3 ajun e kaboh a, school kai thei talouva kapa hi kana gentheipi ahin. Kapa athi ding jingkah a hi kamalphei kakikhapsah a, kapa o kajah nukhah pen chu, Paokhokai, chapa sagi kanei in, chanu li kanei in. Na u te hi la, Pathen na ichan gei khat ahin tongdoh thei ding jong kahe behseh pon. Nang beh in Pathen na nahin toh ding ong, atin, ahaina hu beh in. Kapa aw kajah nukhah pen chu Pathen natong dinga eivailhahna chu ahin. Ahin kapan kapenthah muman pon. Kapa thi jou peh a, pengthah a, tia chu Pathen nahin tong kahin. Tunin laiya, tunia bei kapi hi ahamphatna chu acha pastor khat asemdoh in, chuteng le Pathen natongin phatecha akimanchah ahe in, avaikon availhun amu in, chuteng le pastor khat anei, kamcheng nukhah pen ajah jong chu Pathen natohna avaikon a kamcheng ajah ahi. Tuni hin kapi hi alhadam inte ti hi katahsan in, Pathen kathangvah in ahi. Tunia hi pute jong hi ken adang hi koima kahe behseh pon, kapute ase, ama ana bei masatan ama chu kahen, chuteng le kapi chu kahen, chuteng le amaho lah a hi Pu Satmin, Pastor Satmin kaloipa hi toh kahen. Keini hi tulai tah a hi court janga camp jouse a hi kivop kahi lhonin, mi pasal ahin, mi lunglet ahin, chuteng le mi a dia hing jou ahin. Jan i imut mo teng jongle, jan pung 1 pung 2 jongle hung thouva, ei i imut lou le nomtah imu nom lou. Hichan geiya chu khankho nei ahin, loipa pastor pa hi. Tu chunga jong kaithil mana, jan khat hi ka imut thei lou ahin, pung 1 makhai in ahung khangin, ka imut tokah se chun ihung tham le, ihung jut le in, ei lhim imut phat a imu ahin. Chan geiya hi Pathen natong ahi vang ngailutna dimset, atohkhompi aloi gol dinga hing jou ahin. Hichun tunia hi kapi hi, akum jong Mosin adam thei tah kum 80 kahinge atin, ama 83 adamin, chuteng le achate jong pastor asemdoh in, chuteng le isei bangin kum ijat ham khat Pathen lhacha khat vaikon vailhun hetpi a taona manpi thei a um pa hi tuni hin lungkim um kasai ti chu Pathen loupina kaseidoh nom hen lang. Ipi hijongle, phat sau man di jong chu kiphat lam umin, hijeh chu kin thempu umin, ahoulim ding dol tamtah mai jeh chun. Tunia hi katohkhompi pastor pa ama jal a kahung din a, chuteng le kaloipa jong vangpha kasahna, hampha kasah a, chuteng le tunia kapi jong um tahih jongle nu lolhing in kamu in kahe in, chuteng le athi jong hi thi hampha in kagel e ti chu chomcha khat, kathil mudoh ho chu chomcha houlimna kanei in lang, seikhel um ahile Pathen minin kingaidam ute. Kipah e.